Аны бу кытыан тугун аҕаллым, настойкатын. Бу тугу икки сыллаах туох сэппэрээк кустааннык диэххэ сөп, икки сыллаах сэппэрээк. Бастаан буоллаҕына сиппэккэ от күөҕүнэн турар, онтон иккис сылыгар кэллэххинэ онтун көҕөрөн турар буолар. Бастакы сылыгар уурдук кыстаан хаалар. Мин туохтуйбута. Кэтиирбинэн, мин харахпар. Онтон иккис сылыгар кэллэххинэ көҕөрөн дьэ ону атырдьах ыйын бүтүүтэ, эбэтэр балаҕан ыйын хаҕаланыытыгар дьэ туллан кэлэр маннык үтүлүгүнэ. Икки хос үтүлүктээхпин аа бу туохпар иһиппэр хомуйан ыламмын. Наар туохтаах сылдьабын. Иһиттээх сылдьабын. Ол аҕалан бараммын дьэ хатарабын. Сыыһын буорун ыраастыыбын уонна бу маннык хаамый ыраас үчүгэй диэбит туохпун ыраас буоткаҕа настойка оҥордум. Бу маны иһиэххэ сөп отуччалыы хааппыланна ууга буккуйан баран бу туоха бүөрдээх киһи иһэр. Уонна буоллаҕына ыраастыыр туохтаах киһи хаанын туохтуур ыраастыыр. Кини хаан билин хаан туоҕа бар. Киттийэр наһаа хойдор киһи ол иһин ким наар буолар көхсөн хаана буспут дииллэр киҥин наарын холунна тохтуу түс диэн буолар. Ол аата хаанын хойдубут эбит. Аны бүгүлэрбин барахсаттар инньэ диэн чэпчэкитик этэллэр. Ол иһин дьэ бу кытыаны туттуохха диэммин маннык туохтары литературата суруйаллар уонна биһиги сахалар Ача кытыаны хаан хаан хойдуутугар эмиэ эмиэ хаан хойдуутугар эмиэ убатар убатар оннук бу куһаҕаҥҥа да туттуллар үчүгэйгэ да туттуллар киһи куһаҕан буоллаҕына манна ыраас дьиэҕин ыраас диген булгуччу анараа кылаабыщаттан кэллэххинэ эмиэ ыраастанаҕын онтон истэххинэ эмиэ итеттин бүөрдээх буоллаххына бүөрүҥ ыалдьар киһи иһэр буоллаҕына ол аата ыраастаныы буолар буоллаҕа төһө убаҕаһын кэлэр да оччо ыраастанаҕын убаҕаһын кэлбэт буолаата ол аата киттиэһэ дьаанан үлэлээбэт бүөрүҥ үлэлээбэт ол иһин бүөргэ хаан ханнык баҕарар от бүөргэ туһалыыр туох баарын барыта бүөрүнэн ааһар. Очо бу кытыаны холобура хаанын хотиһэр буоллахпына эмиэ химиһи баккаапына Наһааннык үстүүнүн ыйынан испэккэ эрээри ый курдук инин сүүрбэччиин хонукка иһит. Күҥҥэ биирдэ. Күҥҥэ иккитэ үстэ. Иккитэ үстэ үчүгэйдик хааппыйа. Отуттуу хааппыта. Ээ отуттуу. Чаа булааны били туохха чайнай ложкаҕа түгэҕэр буолуоҕа. Уонна уу булгуччу ууну буккуйуохтаах. Уонна ууну кытта иһиэхтээх. Оннук. Онон дьэ кытыан бу биһиэхэ Бүлүүгэ хото үүнэр, атын оройуоннарга үүммэт. Атыттарга хуоҕа. Атыттарга хуоҕа мээнэ били элбэҕи бэт буолан мээнэ көрөбүт. Кытыан тугун Манна да эмиэ үүнэ сидэрдээх Оннук. Урут паркаҕа баар дииллэр этэ ол. Билин оһоччу Бүппүт. Итилэр бүтэрбиттэр. Бөтүҥ диэки баар, Биһиэхэ дьэ Чинэкэҕэ баар. Онно мээли үүммэт быһыылаах Ити тугун буоллаҕына тугун кытыан тугун ити силиһин былыр оҕонньоттор ыланнар бурдук туохтуу тыыра олорор буолааччыктар. Ол тууну туохтуулар эбит түгэҕин туу сүрэҕин иҥэнин бардын кытыанынан уобуруччутун оҥороллор. Мин аҕам оннук туу өрөөччү. Ону үчүгэй баатыбытык тыыра олорор буолааччы. Били үөр Онтон эбэтэ хатан хаалара буолар. Онтон хатан уонна бөҕө буолар эбит. Бөҕө иһин Ол иһин туттар. Иэҕиллэригэр үчүгэй буолуо уонна. Бу хайылыкка тахаллара хайаан да хотоннорун ыраастаан тахаллар. Булгуччу хотон ыраастаныахтаах диэн. Олорор дьиэлэринээҕэр биһиги өбүгэлэрбит хотоннорун ыраастык туталлар этэ. Оннук. Хотон ыраастааһыныга мантан матыыга ааттаах. Ону киллэрэн холобура кыратык биир-икки күн хатара түһэн баран уматыахха наада. Сразу киллэрдиҥ да умайбат били сииктээх буолар. Дэлби тугун маннык сиигин туохтуу түһэн баран аһара түһэн баран туохтуу. Уонна билигин дьиэ гаастаах, онон били сэрэхтээх, ону сиикэй тугу уматыахха наада. Кытыаны. Сиикэйи туох буоллаҕына хаппыт кытыан уматыллыбат, онтун ыстаҥалыы Дэппи туохтаан уонна биэдэрэҕэ дириҥ иһиккэ. Дириҥ иһиккэ. Билигин ыал бүтүннүү гаастаах онтун сэрэхтээх буолла. Хайаан да сэрэниэххэ наада. Уонна дьарыктыы буруолатан-буруолатан баран хааны лигиччи хабан баран бэйэҥ таххан баран оччоҕо били улам-улам тугун салгынын бэйэтэ бүтэн иҥэн хаалар. Оннук. Мин инник гынан холобура. Онон кытыан диэн биһи хаами туохпут эбит диэххэ биһи элбэх баайдык үүнэр буолан аанньаах хайбаппыт дьиҥ иһигэр буолла хаамыы киһини ыраастыыр чэпчэтэр бу отонноох сэппэрээк эбит.